Dahan-dahan lang pag-apak mo. Okay, dahan-dahan lang, Choy. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Preno. Dahan-dahan lang. Okay, onting preno lang. Okay, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Yan, sige, dahan-dahan lang. Yan, ganyan lang, ganyan lang. Ganyan mo lang. Straight lang dapat. Straight lang naman yun ah. Preno kaunti. Mararamdaman. Ganun lang yung preno. Okay, dire-diretso. Liko ka kaunti. Liko ka dito. Yan. Okay. Preno kaunti. Okay, mararamdaman mo naman yung gas eh. Okay. Okay. Sige. Okay, liko ka lang konti. Yan. Okay. Dandan lang. Dandan lang. Okay. Hindi ako kita ko kita. Okay. Ano ko naman yung ano eh. Okay. Driving ah. Okay. Dito lang ako sa gilid. Dito ka lang dyan, ka lang sa gilid. Dandan lang yung preno, malalaman mo na ano eh. Okay. Sige, dahan-dahan. Ganyan lang. Preno ka konti. Mararamdaman. Hindi. Panin mo lang yung preno mo. Alalayan mo lang. Tapos palang break nito. Siyempre, sasakyan eh. Dahan-dahan lang. Hop. Yan. Dahan-dahan lang. Sige. Dito, Choy. Yan. Advance ko dapat. Oo, kailangan mo bago ka lumiko, dapat yung uso nasa kanto na. Sige. Yan, Choy. Yan, dahan-dahan ka lang. Sige, Choy. Unti-unti pa. Apakan mo lang ng apakan mo lang. Yan, apakan mo lang. Mararamdaman mo naman yung bilis eh. Ayan. Tapos preno ka, alalayan mo lang preno. Okay. Tapos balik na tayo, magliko ko dun.